Khulumkha takhuk tei bukhuk songno, ani mung wngkha Jun Debbarma, ani para wngkha Dolai Monu. Ang tabuk Himachal Pradesh, Solan district o kwchajak. Ang oro kaisa student. Tei borok bo jotono student o jaga. Kwbangma student tongo, chwng oro 35 rok wngnai student. Chwng kwchajak o jaga. Chini ang sana muchungma khe chwng 3 month wngwi thangkha, tabuk twi jora twi chini kunu response maya kho je e-pass ni twi. Chwng Solan district ni DM office o bo thangkha, DM bai ang thangwi pura kok sakha je DM sao nokni government bai swkang kok sadi hinwi. Nokno government, chini government bai kok salaimani yagulo se norokno chwng e-pass rijaknai sao. Do manikha. Aboni yagulo borok oroni DM kwbangma number tikhlai rikha je norokni Jajnain district ni DM bai wngkha norok contact khaimanai, norok borok bai kok sadi hinwi. Chwng sakha, samani yagulo borok sakha je norok online register da khaikha hinwi. Chwng khaikha sir hinwi sakha, aboni pore borok sao nokni entry wngkha hinwi, norok nasingdi, norok koyekdin nasingdi, nokno chwng call khainai, norokni mobile rok switch off ta khaidi hinwi sao. Do chwng nasingkha, abo manikha. Aboni yagulo bo tini twi jora twi June mas sama nai tongkha, tabuk phano kunu response maya kho. Kwbangma borok ni, kwbangma borok oino oino state ni joto borok no twlangwi tongo, bwtwi bwtwi khe jani jotono, joto nino, joto state ni borok no je bungo khujago, news channel o bo sajago. Chini Himachal ni khe tabuk twi jora twi kunu news o sajak ya kho, je kaisa news o je khwnamani je Himachal Pradesh o amswk borok kwchajak hinwi. Dehradun ni borok, Dehradun ni borok no se 27 no Delhi bai include khai twlang mano hwnkha khe, chwngno Himachal ni borok khe tangwi twlang maya. Tamo hwnkhe chini Himachal state, chini Himachal state o Tiprasa borok kom hinwi de. Chwngbo to nijini hani borok no bwle, chwngbo Tiprasa no bwle, chwngbo nijini ha o thana muchung bwle. Aboni bagwi ang koina muchungo, please norok o video no jesuk nugwi nai, je nai tongnai rok norok please share khaidi tei bui saiman tong chwng bwtwi problem wngwi tong. Tabuk twi jora twi chwngno kunu response rijak ya. Amswk chwng call khaikha, email rohorkha, text khaikha, kunu reply rijak ya chwngno. Chwng omo hai khe problem tongo. June mas sama nai thangkha, tabuk twi jora twi chwng kunu response maya. Norokno chubachu nango, please, norok chwngno chuba, o video nai tongkha, norok chwngno please kisa o video no share khaidi tei norokni chubachu nango. Ang amswk sana muchungo, sana muchungo tei tongo hai phano ang saliya. Tamo hwnkha khe aswk video kolok swnamwi kunu lab kwrwi, chwng je nangmani kokno abono chwng sakha. Tei ang koina muchungo borokni bungmo borok satung, bong para rok khe satung, nini bung khe sai kha. Ani mung khe Sunita Debbarma, ani para hwnkhe Komla Sagor, district hwnkhe Sipahijola. Nini sai. Ani mung khe Bishnu Debbarma, ani para hwnkhe Lephunga, West Tripura. Ani mung Suma Debbarma, ang Borkathalni, West Tripura. Hambai jotono no.